Tabo kisahsung Beraina khojak watui bo phaiya hingke sal kutung ya watui le phenai jano khamma nangjak haibano asuk phaithokthok haiya phali aboni bagui chwng mane pal khaigai dolrok bai Berainani hingke park o thangtongo gari kalailia lama je hingke thangtonglaisigo mane rang rok bo jani jak sor hingkelbai hingke thanglai sinai sampahai hingkelba hingke thangtonglaigo gari kalailia rasta mane kisa ma hingke chini bara bai bisi talia hebato mala de tingjak anga jotoni lasgo urago jani jak hinlaijak chwng 7 jona gago hingke aro chini ukulok aro ani kwrok phai tongo hingke jani jani sililaijak hinlailai silaijak photo mankhai gari rok bo oino din rok to gari gai thango haibano tini kalia mane jani jak hing thanglai sinai hingke mane waha rok bo hinabo nangboli dili songo ongya bole na waha waino hina nango yathai rok no bo khai nango hingkelaba hinglaikha bole chongbo hingke no ani blog no naitongdi paiya sajuratui aro thange malai sinai tabo hiralo hingke aro malai sinai hingke chwng bo park o thang hingke no ani blog no naitongdi paiya sajuratui ang phunuknai je manjokte mane joto to phunukmakla kisa kisa kle phunuknai hingke chwng tabo lama hinte hinte tabo supaijak mane park o bisingo to haiyako mane bwskango rasta gana hingke no naitongdi ani blog no paiya sajuratui hingke chwng yang bai rok monjo rok chongkhe bo lasigo 3 jona hingke aro 4 jona ke bwskang phaijak phaichi supai jan naising tongka sililaijak jani jak ya chongleba aste ke hingtonglaikhai hingkeleba yango age ke rahanani 10 taka do hingke tabuk 20 taka ango hingkeleba 20 taka hingke nai yakho debara kehaji 20 taka hingkeleba ebo haibano he chong 20 taka rok haga mane halaikha hingke chong ta bisingo haja naithokthok ongka bole wato satung rok bo tongya to satung tongkhaila ma braimya tabuk 1 ta rok se baji tongwingo time tabo hingke sabo kisa twilulo bole salbo tongya hingkeleba ani bagui jani jara amke berei ma khapli satung ni bagui yango twi satung dora lolong tongo mane ubole bo bani he twi chingjak ya khungrok naithok naithok kwkhwrang kong tongkha salni mote jorani mote hingke no ei park o phaijakna joto sina Udipurni Tepania EKO hingke kwbangma phaika oboino kwchal thamya phano bwskango to arei time pass brai tongsinai hingke phaika jongo dili phaijak bani akaijak dili phaitebodai silaijak haibano kwchal rok bo thangmaya hingke kwchal thango rang nangbali hingkeleba ero brai tongsinai tini bo kolai bo kwrwi hingkeleba oboni bagui brai tonglaisinai hingke phailekha ei park o sobo sobo phaijak comment khai sadi phaina muchuya bwjarui ma phaika ergo dili phaijak to hingkeleba phaina muchuya hai ongboli hingke no yang bwsing hai naigrana borok keha kwrwi rok mane chong borok to salrwk rok jo phaikha hingkhe chong to mane kwbangma ma berai tei hingke 1 ta 1.5 ta rok phaila chong hingke borok chai kwrwi ko keha kainui tongtoi o bo wansa rok phali hingkelai chong berei rani hingke yango bwsing hagrana yang bai rok lebo yang thangjak do bok 2 jona hingke aro bagui yang thanga hingke chong yang phairana hingke yang phaila borok 2 jona ro photo boja tongla taigo photo shoot cholai tongo ero ya photo boja tongo amo bai selfie nagoi hingkeleba ang borok thang selfie nato tongkha photo boja nangya jera paisipar achuk thaisi achuk gui silai hingkeleba brai thaibo hing thaisi hingke
hingi sebrai teh hingi silinai to berselo himanai yang kotor berai lagi ada yang pangki berai rana hingi tangai jung tabo Beraina sungya Tabukhlai kodur berai kha ingkle baraha asugui tungrana hinga asuglai khadu sungbo raha asugni yongwa mane shanti mayara yongbai asuna gra shanti riya yung robo o sal robo tungli ingkle ba watui phana naijak to unba yung kisa bulung buklai ingkle ba nge yongwa bele tobna jongbo kosto ga asuk tungo ya silelai minibai aro duha janja berai laijak jonglaibo jongkai tha ira asuk tunglai garai raha asugrana bisolo himanai silelai ingkleba raha asuk tunglai khaira obase yongwa mane aro saila bukri yathai rok jo darbung bai kha makhang rok yung watui watui